Nomê Allah ya, o tek o, o heme çî xelq keno, bê ey kes nêşkeno dinya de, alem de, kaînat de teva xelq bikiro. Merg. Eke ti nesîhet wazenê se merg bes o. Ê merdimo merg yeno vîrî, heskerdişdê dinyay ra xelesîyeno. Semedê axireta xo rast û rast xebetîyeno. Qebir esta, kes nêşkeno înkar bikiro. Her keso biwazo, mewazo şêro aca. Merg çiçî yo? Merg ci ra bîyayîş nîyo. Merg ser resayîş o, merg ca avirnayîş o. Merg yew meywa bakî, sumbil dîyayîş o.